Asymptote horizontale. Troisième question, on me demande encore de déterminer une limite et d'en déduire une asymptote. Alors ici, ma fonction est égale à moins 8 sur racine carrée de 2x moins 5 moins racine carrée de 2x plus 3. Et on me demande la limite de cette fonction en plus l'infini. Alors ici, eh bien, je vois que j'ai une composée de fonctions ici au dénominateur parce que j'ai deux racines carrées avec à l'intérieur des fonctions affines. Donc comme dans les autres questions, je vais d'abord regarder l'intérieur de mes fonctions et après composer par la racine carrée. Alors c'est parti. Donc la limite de 2x moins 5, lorsque x tend vers plus l'infini, eh bien x en plus l'infini c'est plus l'infini, fois quelque chose de strictement positif c'est plus l'infini, ça ne change pas le signe, et moins 5 ça ne change pas, c'est plus l'infini. Et la limite, ici la limite de l'intérieur, donc c'est-à-dire la limite de 2x plus 3, bah, ça va être pareil, en plus l'infini, eh bien 2x en plus l'infini c'est plus l'infini, plus 3 ça ne change pas, c'est plus l'infini. Si je compose par la racine carrée, je vais regarder la limite de racine carrée de x lorsque x tend vers plus l'infini, eh bien c'est égal à plus l'infini. Donc ici, ça veut dire que ce sera de la forme plus l'infini moins l'infini. Alors ça, je l'ai déjà vu dans la question 1, et j'ai vu que plus l'infini moins l'infini, eh bien c'était une forme indéterminée. D'ailleurs ici, ça ressemble un petit peu à la question 1, parce que j'ai une racine carrée moins une autre racine carrée. Et j'ai vu que la petite astuce, c'était quoi? Eh bien, c'était de multiplier par le conjugué. Donc, c'est ce que je vais faire. Alors, moins 8 sur racine carrée de 2x moins 5 moins racine carrée de 2x plus 3. Donc, je vais multiplier et diviser par la quantité conjuguée. Donc, il faut que je m'assure que c'est bien différent de 0. Et en plus l'infini, bah, la quantité conjuguée est bien différente de 0. Il n'y a aucun souci parce qu'une racine carrée plus une autre racine carrée, ça va être strictement positif. Donc, je peux le faire. Donc, ça va me faire moins 8 facteur de 2x moins 5 plus racine carrée de 2x plus 3 sur, en bas, racine carrée de 2x moins 5 moins racine carrée de 2x plus 3, facteur de la quantité conjuguée, donc racine carrée de 2x moins 5 plus racine carrée de 2x plus 3. Donc ici en bas, je reconnais l'identité remarquable A moins B, facteur de A plus B, ce qui me donne A au carré moins B au carré. Ça me donne moins 8, facteur de racine carrée de 2x moins 5 plus racine carrée de 2x plus 3, ça ne change pas. Sur en bas, par contre, je vais pouvoir simplifier. Donc, racine carrée de 2x moins 5 au carré, hein, a au carré, moins b au carré, donc racine carrée de 2x plus 3 au carré. En haut, ça ne change pas, moins 8 facteur de racine carrée de 2x moins 5 plus racine carrée de 2x plus 3. Et en bas, par contre, ça va simplifier. Donc ici, racine carrée au carré, ça se simplifie. Donc ça va faire 2x moins 5 moins, ici c'est comme si elle avait une parenthèse, 2x moins 3. Donc ça va faire 2x moins 5 moins 2x moins 3. Donc 2x moins 2x, ça va simplifier. Et au final, moins 5 moins 3, ça va faire moins 8. Moins 8 divisé par moins 8, hop, ça simplifie aussi. Donc au final, ma fonction qui s'écrivait moins 8 sur racine carrée de 2x moins 5 moins racine carrée de 2x plus 3 peut aussi s'écrire racine carrée de 2x moins 5 plus racine carrée de 2x plus 3. Donc maintenant, je peux regarder la limite de cette expression. Je viens de voir que la limite de la racine carrée de 2x moins 5 en plus l'infini, c'est plus l'infini.
et que la limite de racine carrée de 2x plus 3, c'est plus l'infini, ça c'est pas une forme indéterminée, et ça me donne plus l'infini. Donc je peux dire que limite de racine carrée de 2x moins 5 plus racine carrée de 2x plus 3 en plus l'infini, c'est plus l'infini. Donc la limite de la fonction étudiée, c'est aussi plus l'infini. Alors, si je me rappelle de mon petit rappel de cours, eh bien il fallait ici que j'ai un réel. Ici, si j'ai un plus l'infini, ben, ça ne fonctionne pas. Donc en fait, eh bien, je n'ai pas d'asymptote horizontale au voisinage de plus l'infini. Donc la limite de ma fonction en plus l'infini, c'est plus l'infini. Donc la courbe représentative de la fonction n'admet pas d'asymptote horizontale au voisinage de plus l'infini. Je souligne ma solution. Hop. Et je vérifie ma solution. Et je vois bien que la limite de ma fonction en plus l'infini, c'est plus l'infini. Donc la courbe représentative de la fonction n'admet pas d'asymptote horizontale au voisinage de plus l'infini.